ناسا من أمتي يتفقهون في الدين ويقرؤون القرآن ويقولون: نأتي الأمراء فنصيب من دنياهم ونعتزلهم بديننا، ولا يكون ذلك. كما لا يجتنى من القتاد إلا الشوك، كذلك لا يجتنى من قربهم إلا الخطايا. Hadis sahih. Saongghuna sapa bânnya'-bânnya' manossa من أمتي, dâri bânnya'-bânnya' ommat sèngko', يتفقهون في الدين, nyoprè faham kabbhi ummati, unasan nèka, في الدين, dâlem urusan agama, yakni ngajhi luar biasa cè' cakang, ويقرؤون القرآن, bân amaos kabbhi ka'dissa' èngghi unasun Al-Qur'an dâ' Qur'an. ويقولون, bân ngoca' kabbhi unasun, نأتي الأمراء, bhâkal adhâtengngè atau mayu entar. Adhâtengna kaulâ sadhâjâ الأمراء dâ' bânnya'-bânnya' pamimpin. فنصيب من دنياهم. Maka ngaollè pasèra kaulâ sadhâjâ dâri dhunnyana kabbhi umara. ونعتزلهم بديننا. Bân maondur kaulâ sadhâjâ هم dâ' ka kabbhi umara بديننا kalabân aghâmana kita, kalabân kaulâ sadhâjâ. نعتزلهم بديننا. Kan orèng nèka la koca' alim, ahli fiqih, maos Qur'an, أي فلا نشاركهم في ارتكاب المعاصي معهم. نعتزلهم بديننا. Mon urusan agama, kè, mayu onduri. Mon maksiat, jhâ' toro'. Kèng kita la entar ma' lè-ollè dhunnyana. Ma' lè-ollè dhunnyana. Dhâddhi ngarep dhunnya, kèng urusan agamana padâ ta' ro'-toro', ta' arapa la. Tapè dhâbuna Rasulullah, "ولا يكون ذلك." Bân ta' kèra èpangghi ذلك ponapa ka'dissa'. Oh, mon bâ'na la maso' ka umara kaangghuy ngaollè dhunnya, mon tang agama ghi' jâgâ, oh, ta' kèra bisa. Bâ'na mon la terro dhunnya, otomatis agamana bhâkal tergadaikan dijual. كما لا يجتنى من القتاد إلا الشوك. Akadhi ollèna ta' èpolong من القتاد dâri kaju qatad. Kajuwân rajâ nèka èssèna duri kabbhi. Kaju qatad. إلا الشوك, angèng ponapa duri. كذلك لا يجتنى من قربهم إلا الخطايا. Akadhi ka'dinto لا يجتنى, ta' bisa èpolong, من قربهم, ponapa dâri anyemma'è kabbhi èngghi umara, إلا الخطايا, angèng, من قرب, dâri anyemma'è kabbhi umara, إلا الخطايا, angèng ponapa bânnya'-bânnya' kasala'an. Oh, mon dâ' nèka ta' ollè masemma' dâ' ka umara. Kita telah pernah membahas tergantung niat. Bâdâ orèng sè ongghuwân niat teppa', bâdâ sè ngako niat bhâghus padahal tojjhunna dhunnya. Bâdâ, bâdâ mapaddhâng bân lain semacam. Sè penting kodhu ta' tergadaikan intina, walaupun nèka sulit. Praktekka ulama saka'dinto, kadhi Syekh Said Ramadan Al-Buti nèka la ta' terro dâ' ka dhunnya, ta' ngala' dâ' ka dhunnya apapun itu, kèng maso' kaangghuy aberri' nasehat, karena mon ta' ètonton nèka bhâkal salbut. إن أناسا, saongghuna pasèra bânnya'-bânnya' manossa من أهل الجنة, dâri ahli sowarghâ, يطلعون, panèka ngolatè sapa kabbhi unas dâ' ka unasin, dâ' ka bânnya'-bânnya' manossa, من أهل النار, dâri ahli naraka. Paghi' neng arè kèyamat orèng-orèng ahli sowarghâ ajhâlling ka orèng-orèng naraka. فيقولون, maka adhâbu sapa kabbhi ahlul jannah, "بم دخلتم النار؟" Kalabân ponapa دخلتم, maso' pasèra sampèyan kabbhi النار, dâ' naraka. فوالله, maka demi Allah, ما دخلنا الجنة, ta' maso' sara kaulâ sadhâjâ الجنة, dâ' ka sowarghâ, إلا بما تعلمنا منكم, angèng kalabân bhârâng تعلمنا sè ngajhi kaulâ sadhâjâ منكم, dâ' bi' kabbhi Allah. Èkèyaèna maso' naraka, èparèksanè, "بم دخلتم النار؟" Mè' maso' naraka sampèyan kabbhi. Jhâ' kaulâ maso' sowarghâ polana ngajhi ka sampèyan. Allah. Allahumma sallimna wa sallim. فيقولون, maka ngoca' kabbhi èngghi ahlun nar, "إنا, saongghuna pasèra kaulâ sadhâjâ, كنا, panèka bâdâ kaulâ sadhâjâ, نقول, panèka adhâbu kaulâ sadhâjâ, ولا نفعل, bân ta' alako pasèra kaulâ sadhâjâ." Yakni نأمر بالمعروف ولا نأتمر، وننهى عن المنكر ونفعله. Nyoro kabhâghusân ta' alako, alarang ma'siyat tapè abâ' alako. Inna anwa'al birri, saongghuna ponapa bânnya'-bânnya' cem-macemma kabhâghusân, nisful ibadah, panèka saparona ibadah, wa nisful akhar, bân dhinèng saparo sè laèn, ad-du'a'u, panèka du'a. Sakèng ngalemma dâ' ka du'a. Sakabbhiyânna ibadah mon èsabâ' neng è tèmbhângan, satèmbhângan sè laèn nèka du'a, nèka sederajat sakabbhiyânna macemma ibadah. Wa hadza kharaja ala manhajil mubalaghah fi madhi wal hathi alaih. Nèka sakèng ngabâlâ, sakèng rajâna. Inna ahlal jannati, saongghuna sapa penduduk sowarghâ, ya'kuluna, panèka bhâkal ngakan kabbhi ahlul jannah, fiha, è dâlem sowarghâ, wa yasyrabuna, bân ngènom kabbhi ahlil jannah, wa la yadfuluna, bân ta' acopa kabbhi ahlul jannah, wa la yabuluna, bân ta' akemmè sapa ahlul jannah, wa la yataghawwatuna, bân ta' taghawwut, atahu, atahi, sapa kabbhi ahlul jannah, wa la yamtakhituna, bân ta' amèro'an kabbhi ahlul jannah. Ngakan ngènom, tadâ' sè èbuwâng, tadâ' kemmèyan, tadâ' apa acopa, adâ' bâ'-jubâ'. Walakin ta'amuhum dzalika jasya wa rasyhun ka rasyhil miski. Bân tatapèna dhinèng dhâ'ârna kabbhi ahlul jannah, dzalika, sè ka'dissa', jasya'un, panèka jasya'. Panèka jasya', derrâbân. Ka rasyhil miski, akadhiyâ derrâbân misik. Wa rasyhun, bân rasyhun, wa rasyhun, bân rasyhun, jasya'un panèka derrâbân, wa rasyhun, bân pello. Ka rasyhil miski, akadhiyâ pello misik, ro'om. Dhâddhi pan la kennyang, kèng karo aderrâb, wis, la tadâ' aghânto'an, tadâ' napa. Yulhamuna tasbiha wa tahmida, èberri' ilham sapa kabbhi ahlul jannah tasbiha dâ' ka, atasbih dâ' ka Allah. Wa tahmida, bân amojhi ka Allah, kama tulhamuna, akadhi ollèna èberri' ilham sapa bâ'na kabbhi, antum sapa antum bâ'na kabbhi litaukid, yakni an-nafasa dâ' ka anafas. Ta' osa ajhâri, dâ' iyâ carana nafas, enjâ' nafas dhibi'. Tulhamun. Na'-kana' kènè' padâ lapar, nangès. Tulhamun, yulhamuna. Padâ bân bâdâ neng è sowarghâ ka'dinto orèng nèka. Yulhamuna kama tulhamuna antum an-nafas. Padâ bân orèng anafas ta' bu-ambu, padâ, subhanallah, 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 ta' bu-ambu. Allahumma ij'alna min ahlil jannah. Allahumma ij'alna min ahlil jannah. Warhamna wa tub alaina innaka antat tawwab. Inna ahlal jannati la yatara'una ahlal ghurafi fil jannah kama tara'unal kawakiba fis sama. Al-Fatihah wa surat Yasin.